Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 8 mơ̆ng glông 27 truh pơ 35. Yêsu Khua tôm ƀing juăt tui nao truh pơ dŭm plơi jĕ Kaisaria, kơđông prŏng ơi pơtao Philip. Rŏk jơlan, Yêsu Khua tơña ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ: Tui hluai arăng laĭ Kâo hlơi? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pơkŏn dơ̆ng laĭ ha čô amăng ƀing pô ba hiăp Adai. Yêsu Khua tơña dơ̆ng: Samơ̆ gih laĭ Kâo hlơi? Pêtrô laĭ glaĭ hăng Yêsu Khua: Ih yơh Pô Kristô. Hăng Yêsu Khua khă gơñu anăm laĭ kơ hlơi ôh boh tơhnal gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua pơphun pơtô gơñu: Ană Mơnuih amra añ lu kơ tơlơi tơnap, khul ƀing tha hăng ƀing pô hơduah tôm ƀing nai prưh lui, pơdjai hĭ, laih tlâo hrơi amra tơgŭ hơdip. Tơlơi anŭn Yêsu Khua laĭ rơđah mơtam. Pêtrô hơdui Yêsu Khua pơ ñu hăng hiăp kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua wir lăng ƀing juăt tui hiăp kơ Pêtrô: Đuaĭ bĕ pơ gah rŏng Kâo, Satan, kơyuadah ih ƀu pơmĭn ôh tui Khua Yang Adai, samơ̆ tui tơlơi mơnuih. Iâu ƀing ană plơi pla tôm ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kyâo bơrơkal ñu pô hăng tui Kâo. Kơyuadah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Bơ hlơi pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu yua kơ Kâo hăng yua kơ tơlơi mơak klă, amra pơtlaih gơ̆. Hơget hmâo yua kơ pô hmâo abih lŏn tơnah, samơ̆ pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu pô? Hăng hơget sa čô mơnuih dưi brơi kiăng kơ pơala tơlơi hơdip ñu? Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal 24 thŭn anai. Amăng tơlơi anai anŭn ta ăt tơña glaĭ ta pô, tui hluai rĭm kơ ƀing ta, ta laĭ Yêsu Khua hlơi? Nô, yua anŭn yơh ta laĭ anŭn Yêsu Khua anŭn ta dưi laĭ ñu anŭn, ñu tui anai tui adih, pô anai pô adih. Truh pơ anŭn tơlơi anŭn ta laĭ ñu yơh pô Kristô. Samơ̆ amăng tơlơi ơi Pêtrô anŭn, ñu laĭ tui anŭn. Tơlơi anŭn jing kah hăng anŭn Yêsu Khua laĭ mơ̆ng Ama Adai pơhluh brơi. Biă dah tơlơi pơhluh mơnuih ta anŭn ƀu tŭ mơ̆n. Anŭn lơ̆m Yêsu Khua laĭ ñu amra añ djai tơnap, arăng amra pơdjai ñu. Anŭn yơh ơi Pêtrô anŭn khă Yêsu Khua. Ƀu dưi ôh. Ih ƀu dưi djai tui anŭn ôh, tơnap đơi, mlâo đơi. Anŭn tơlơi ơi Pêtrô hluh boh tơhnal kơ Pô Kristô anŭn phara yơh. Hăng tơlơi Yêsu Khua kah hăng anŏ khă ƀu brơi lơ̆m anŭn ƀing juăt tui laĭ ñu Pô Kristô. Kơ yua dah lơ̆m laĭ Pô Kristô či laĭ anŏ, boh pia Pô Kristô anŭn či laĭ Pô Khua Yang Adai čah ia jâo, bah ia jâo pơdŏ brơi jing Pô pơtlaih. Tui anŭn yơh, samơ̆ mơ̆ tŭ kah hăng ta laĭ Pô pơtlaih anŭn, arăng hluh tơlơi pơtlaih tui lu jơlan, lu mơta. Ƀu djơ̆ tơlơi Khua Yang Adai kiăng ôh. Yua anŭn yơh, wơ̆t ƀing juăt tui Yêsu Khua, ñu hluh Pô Kristô kơ pha. Hăng tơlơi Yêsu Khua añ kơ tơnap, rĭm čô ƀing ta anŭn hluh phara. Tơlơi anŏ biă mă amăng tơlơi Yêsu Khua añ kơ tơnap. Anŭn jing anŭn truh pơ tơlơi ta pơđŏk tui tlôn anŭn lơ̆m Yêsu Khua iâu ƀing ană plơi pla tôm ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kyâo bơrơkal ñu pô, hăng tui Kâo. Amăng tơlơi anai yơh, amăng tơlơi lui ta pô. Anŭn yơh, tơlơi ta hluh kơ bruă tui Yêsu Khua. Hăng bruă Yêsu Khua amăng tơlơi ñu añ kơ tơnap, jing ñu lui ñu pô. Amăng hră Hiăp Adai, kar hăng amăng hră Philip, hră čih kơ ƀing Kristô Philip črăn 2, glông 6 anŭn. Yêsu Khua lui ñu pô. Kah hăng anŏ amăng anŭn lĕ ñu pơsoh lui ñu pô. Tơlơi anai mơ̆ tŭ, hmâo sa hơget ia, bă kơ ia bĕ. Ih ƀu dưi tuh thim ia phrâo, ia hiam amăng anŭn dơ̆ng tah. Kiăng kơ hmâo ia phrâo, ia hiam kar hăng ih kiăng anŭn, ih tuh lui, pơsoh lui, či lĕ goh abih tih amăng dih. Anŭn kah ih mơ̆ pơbă ia phrâo, ia hiam. Anŭn tơlơi Khua Yang Adai, Ama Adai, kiăng kơ pơbă brơi kơ ƀing ta. Ñu či pơbă hăng hơget? Anŭn yơh, tŭk rơnŭk ñu, ñu pơbă ta hăng Jua Adai. Ia anŭn pơƀuh Jua Adai. Mă kiăng kơ hmâo Jua Adai, anŭn ta brơi lui djŏp mơta. Brơi lui djŏp mơta. Yua anŭn yơh, kơ yua dah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô amra rơngiă hĭ. Bơ hlơi pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo hăng yua kơ tơlơi mơak klă amra pơtlaih gơ̆. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh tơlơi mơak klă ta hrơi anai anŭn jing anŭn kiăng kơ tui Yêsu Khua kiăng kơ jing hrup hăng Yêsu Khua. Ta brơi lui djŏp mơta ta pô. Truh pơ tơlơi pơmĭn, kah hăng ơi Pêtrô pơmĭn kơ pô Kristô anŭn kah ƀu djơ̆ ôh. Truh pơ tơlơi mơnuih ta pơmĭn ta ăt lui mơ̆n. Dŭm mơta mơtô ta lĕ tơlơi mơak ƀơi lŏn tơnah, tơlơi ư ang, tơlơi ngă khua, tơlơi ngă prŏng, anŭn lui, anŭn yơh. Biă dah truh pơ tơlơi ta pơmĭn, mơnuih ta pơmĭn, mă hiam, ăt lui mơ̆n. Anŭn, tui anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua ñu hmâo yua kơ ta amăng bruă ñu añ kơ tơnap yua kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi ñu ruă ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi ñu mlâo ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi ñu tơnap ôh. Biă dah yua kơ tơlơi ñu thâo kah hăng anŏ tuh lui ñu pô, pơsoh lui ñu pô, ƀu hmâo hơget hơget tah mơ̆ng ñu pô. Biă dah anŭn yơh lĕ jing hông. Anŭn yơh Ama Adai dưi pơbă hăng Jua Adai. Anŭn kah jing tơlơi hơdip biă mă. Bă kơ Jua Adai. Anŭn yơh jing tơlơi pơtlaih biă mă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Hlơi Yêsu Khua. Anŭn yơh mă ta lĕ ñu ană Ama Adai. Mă ta lĕ ñu pô Kristô, pô pơtlaih. Biă dah tui tơlơi Yêsu Khua, tui tơlơi Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi ñu mĭn, ñu kiăng. Či lĕ lơ̆m Yêsu Khua lui abih jing hông lơ̆m ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn yơh Ama Adai dưi pơbă ñu hăng Jua Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua jing bă kơ Jua Adai. Yêsu Khua pô Adam tuč rơnuč jing Jua pơhơdip tui hăng ơi Paulô laĭ laih amăng hră Kôrintô tal 1, črăn 15. Tui anŭn. Tui anŭn kah yơh. Či lĕ ñu jing Jua pơhơdip, Jua pơtlaih. Hăng ƀing ta ăt kiăng kơ ñu pơbă ta hăng Jua Adai. Mă kiăng kơ pơbă thì ta thâo laih tuh lui, pơsoh lui, lui abih tih, lui ta pô. Anŭn kah Yêsu Khua mơ̆ dưi pơbă ta hăng Jua Adai. Rơkâo Yêsu Khua pơbă ta, pơbă rĭm kơ ƀing ta hăng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi ta iâu laĭ. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ laih.